Daluyon. Napalabas, sinarungkaran ni Andreo ni Vanessa, ket iti panagsarita dagiti dua. Tinungpa tinaud-udi ti lalaki, gapo iti di na nagustuhan adyar ni Andreo. Iti panagkuyog da Loretta kan Vanessa, nasao tinaud-udi ti inaramid ti kabsat ni Loretta. Iso anakariknamat da ito'y iti gura ka ni Andreo. Iti sabali abangir, nasdaaw ni Marcela idinagawid ni Mateo iti pagtanganda, manipod ijay lamayan, ket madlaw na nga adda kagura da itoy. Itagagayem, denggen nyo tituloy, tinobela tayo anapauluan. Daluyon! Jak magustuhan tinamuak. Bayat ti kaadda kiji lamayan. Nanang. Isu ka di anagawid ka. Uy, nanang. Dayta ti makagapaw. Adda jak magustuhan anamuak. Apay aya anak ko. Anya dayta. Mateo, pagdamdamagan ka anak ko. Anya ti bagbagam anaamuam adi mo magustuhan. Pangaasim atay bagam kanya. Nanang. Minasen dagiti gamrod iti balitok ti kabakiran nya adda diti lugar tayo. Anya? Dayta tagpayso. Dayta tinamuak. Bayat ti kaadami iti lamayan. Isu apimbanaw ako ni Jay. Isu anagawid akon. Asino dagiti mangminas iti bantay dito'y lugar tayo? Sigun iti impormasyon anamuan may. Kukuha ni gobernador ti pagminasan amang rugin iti kabiitan a panawan. Day kagayam ti makagapo. No api nga adda ti pakaburiburan dagiti adda ita dito'y lamayan. Ti pampanunutag. No adda nga ta pakainaigan da manong Andro, iti panaglukat ti pagminasan dito'y lugar da Mateo. Ha? Anya ti kayat mo asawan, Loretta? Vanessa, panagkunak ket saan adito'y turumbang apagsaritaan ta. Anya? Pumanaw tan dito'y. Narigatan. Amangan no adapay makangag kadata. Umay ka, Vanessa. Nasaysayat ko na. Nuin kuyog tanda Vanessa pimanaw iji lamayan, senyor. No inaramid ta dayta, amangan no dumlaw dapay. Anyo ti kahit mo sawan? Mas daw lagi ti dagiti at dayjay, no apay apinilit ta pimanaw matanda Vanessa, ganti kabsat mo. Idinto ta dati sanda magustuhan na namwanda. Anyo ti kahit yung sawan, senyor? Amangan no kunaan dapay, nga dati amu tayo iti kalat apanang lukat ti pagminasan, ijay lugar da. Anya? Iswa kasayatan matlaeng nga pinanawan ta da Vanessa kan Loretta. Anya di ko na, Mateo? Nalawag itan ti amin kanyak. Manuel, amo kun no apay nga adda dagiti lalaki ang nagturturong iti iji kabakiran. Kano apay nga adda tinaduktalan tayo anak kaling abot ijay. Kastamatan dagiti kanal buong anangag tayo iti kalabas. Rinugyan dalaki din tinagminas dita kabakiran. Ne, agpaiso niya. Iso ang nalawag itan ti amin. Jak umanugot iti panggap dagiti gamrod iti balitok, Manuel. Anya? Anya kumangit ti maaramidam? Makamo ditan. Mateo, saan tayo pa'y anaisimpa ni Kapitan? Madamapay lang ti lamay. Gapuman laeng iti dakkel panagraem ko kini Kapitan. Lapdak pa'y laeng ti marigriknak, Manuel. Urayek ang maisimpati bangkay ni Kapitan. Palagip ko, Loretta. Manipod si Mang Petak. Namin anon ang nagsarita da papak ni gobernador. At dapay dagiti gundaway a mismo at ti gobernador tinapan iji mansyon. Namin ano matten anapan ni Manong Andrew iji ayan da gobernador. Anya? Dayta ti agpaiso, Vanessa.
Iso asim kan iti panunot ko, nga amangan no adamot pakainaigan damanong iti dayjay apa nag-operate ti pagminasan ni gobernador. Posible dayta na panunot mo, Loretta. Amangan no dayta ti pakakumikuman da papaken ti kabsat mo. Asaan da akayat nga ibaga kanyak. Vanessa, Nasken amaamuan tanupod no ti ataptan. anya ti kayat mo asawan? Ikagumaan ta nga amuan no anya ti agpayso. Barang no adda maaramidan ta, no bilang pakadaksan gayam ti kaaduan, ti anyaman a nakairamanan da papa. Mangisagana kay ti mabalin mi apagsangwan kini Andreo, Claring. Senyor, Oh, apayan nakamot talang kapailaang dita. Di mo ka dinangag timbagak? nangag ko, senyor. Matlagayam. Apay nga roda nakamot talang kapailaang. Agtignay kan. Matungpal, senyor. Kaano nga ta makasaritak itinalapat ni Senyor Ismael. Ado ti kayat ko nga ibagakan ko, ana. Ngam kanayon apabainanak, tunggal rugyak kuman akasarita. Sa dino tinapanan nyo, awan kayo met ijilamayan iti nagsubliak. Impagarup ko ang nagawid kayon. Nga madapay matlaeng dita paraangan dagiti logan nyo kini Loretta. Napan kami lang nagpaangin basit, Mateo. Ha? Nadlaw mi namin nga adda ti komplikado a pagsasaritaan da itay ijilamayan. Isapim manaw kami pailaang. Ti maipapani ti umadanin niyo operasyon ti pagminasan? Naklaat kami amin itinamuan mi adamag, Vanessa. Saan kami laeng ang makapagtinay? Gaputa saan pa'y an isimpa ti bangkay ni Kapitan. Iti nakitak a reaksyon itay dagiti agindag iti dayja a lugar. Patsek nga da iwayat da, senyor. Aramidan da no anyaman ti kayat da. Ni gobernador ti makalaban da. Uno saan, maipada da amin iti kapitan da. Andreo, Awan ti saan nga aramidan dagiti buyot ko para kanyak, senyor Ismael. Isu ano adda agbalin alapad kada Mateo. Sigurado a maipada da itinagbanagan ti kapitan da. Sapay la kumatag tultuloy latta ti makitkitak alin ng anyukin ni Vanessa, Loretta. Ha? Anya ti kayat yu asawan, Nana Marcela? Adon ti agagayom anakitak anadadael tilin nangenda. Gapula ang iti saan aninamnama abanag adimteng iti berda. Nana? Katnamnamaek asaan amapasamak kada kayo kin ni Vanessa. Tinapasamak kada giti dakdakamatek nga agkayom. Ikagumaan mi asaan kami ama ipada kadagiti ibagbagayo, Nana Marcela? Ad-adakit di apatib ka rin mi ka ni Vanessa tilinangan mi. Kat ikagumaan mi ti saan nga agpa-apektar iti anyaman adumteng aparikon. di da kami pagdanagan dito'y hideout, boss. Saan kami amasikuran dito'y? Kinapugno na, kontento kami dito'y. Nasayat na basta, Dodoy. Diyak kayat nga damakunayo kanya. Siya kung timang ibagbaga, boss. Awan na pulos ti makunami kan ka. Ket ikarik nga agtalinad kami anapudno kan ka, nga amo mi. Pakaragsakat da ita mang manggagak itakan ka, Dodoy. Boss? Kahit kung agsagana kayo lang, ang mga no dakilat nga ipaaramin ko kada kayo. Itiwura niya nga oras, boss. Nakasagana kami nga agtungpalkan ka. Ibagam lang no anya ti kayat mo mapasamak. Tada kamin ti mang ipatungpal. Naimbagman tanagawid kay ta, Manong Andrew. Apay Loretta, kailiw na ka di. Mas daawak lang no sa dino tinapana, Manong. Dua arabii asaan ka nagawid. Imposible mat nga imyan ka ije mansion da Senyor Ismael. Ammo ka saan ka mabalin nga umyan ijay. Nga oray pay ni Senyor Amis mo ti mangawis kan ka. Sikamat Loretta.
Awan gaya ma talaga ti bilib mo kanya. Manong Andrew? Kan may sa... Anya kumaaga po nga umianak iti mansyon da, senyor. Ado ti sanikwa tayo amabalin ko apapanan. Tanulabsan ti agsarita. Adayo anabakbak ng tangem da, senyor Ismael. Ha? Dayta ti agpaiso. No kayat ta ti agpaaramid iti dakdakkel a mansyon ngem iti mansyon da, senyor Ismael. Kabalan ta, Loretta. Kung naklano talaga asaan kanyo may makipagrikta, nanang. Saan amabalin ajak umay iti maudi arabi iti panakalamay ni Kapitan, anak ko? Nanang, Saanen asabsabali kada tayo ni Kapitan, kanti pamilyana. Iso nga uray no di pay lanapunas iti alin tataok tinapasamaken ko na. Naskan nga da aklat ta ditoy. Tapno ipariknak kadagiti na ulila na ti panangisakit ko kadakwata. Nakakaasi dagiti na ulila na. Nangro na ti duapay lati tawon ng anak na. wanyarod nanang. Nakakahasi damat. Ngam nagsasarita kami kadagiti kakalugaran tayo. Saan tayo idaabaybayan? Rumbang laeng anak ko. Kaslamay may satayon a pamilya kadagiti kakalukaran tayo. Iso arumbang lang agsisinakit tayo. Rumbang ko mga dak ita ijay maudi alamay, yayak la rin. Ngam ingkadang ko ti saan laangan amapan. Vanessa, Pampanunutat ngamin, nga ang mga noadakit diti saan anasaya at amapasamak. husto ti pangeddeng mo. Saan abale, ta naipakita kan naiparik na matan kadakwada, ti pan nakipagladingit mo. Yaya, madamag ko man lang kan ka. Ti anya, balasan ko. Adda ka di amom a negosyo, anakisosyoan ni Papa kan ni Gobernador? Ha? Apay adamdamagam dayta. Kaya't ko lang ang amaamuan, Yaya. Ladingitan nga ibaga, balasan ko. Awan ti maibagak no maipapan iti dayta abanag. Awan nga minti karbengak a makibiyang iti anyaman a mapaspasamak dito mansyon. Purmalan ti operasyon iti pagminasan, senyor. Pudno launay timbagam, Andreo. Awanan ti parikot. Pudno dayta, senyor. Ket no adaman rumswa a parikot. Naska na marisot adagos. Anya ti kayat mo asawain? Simple lang, senyor. No darumswa a parikot, adagiti agindag ijay timang parnoay. Iti mabit, adan tumanen malamayan ken itabunda. Anya? Andreo, dayta tiliklikam nga ramiden. Apay, senyor. Anya ti baka ka po. Apay alapdan nak no bilang lain. Karugrugi pa'y lang ti operasyon ti pagminasan. Iti kanito amaamuan ti uray asino nga da pakainaigan tay ti pagminasan, sigurado adakdak kalaparikot ti maparnuay. Kat dayta ti sana rumbang nga mapasamak. Saan na mabalin amaamuan ti uray asino nga dagayang pakainaigan ta iti pagminasan. Apay asaan ka makaid na anak ko? Nanang, Adda ka di parikot. Anya ka di ti mapaspasamaken ka. itata na itabunan ni Kapitan. Nasken ama pasamak matentirumbang, nanang. Anya ti kayat mo asawan. Nanang, Di mo ko naan amakibiyang ka iti pan nakaanop tinang papatay kan kuana. Delikado dayta anak ko. Bayam adag iti pulis ti mga ramid iti dayta. Gaputa iso ti trabaho da. saan aday ta ti dakdakamatag? Nanang, saan aday ta ti kayat ko apakibyangan? Anya ngay nga rood anak ko.
Anya ti plamplanwom nga aramidon. Planok akasarita ni gobernador. Patuluyan nga ta ni Mateo ti plano na, gagayem, di yuliwayan adenggen ti tuloy tinubela tayo anapaulwan. Daluyon! Daluyon! Napalabas, naamuanan dagiti agindeg iti lugar da Mateo, ti maipanggep iti pannakaminas ti bantay iti lugar da. Napalalo ti panagkadkad ni Mateo iti nasao abanag, ngem awan ti maaramidan na. Naglabas ti aldaw, na itabunen ti bangkay ti napapatay a kapitan iti lugar da Mateo. Iti sabali a bangir, linapdan met ni Senyor Ismael ti panggep ni Andreo. Kabayatan na, nagsarita dagiti agina a Mateo ken Nana Marcela. Itagagayem, denggen nyo tituloy tinubela tayo anapaulwan. Daluyon! Itata na itabunin ni kapitan. Nasken a mapasamak mo ti rumbang, Nanang. Anya ti kayat mo asawan. Nanang, Di mo kunaan a makibiyang kaitipan na kaanop tinang patay kan ko na. Delikado dayta anak ko. Bayam adagiti pulis ti mga ramid iti dayta. Gapo ta iso ti trabaho da. saan aday ta ti dakdakamatag, Nanang? Saan aday ta ti kayat ko apakibyangan? Anya ngay nga rod, anak ko. Anya ti plan-planuom nga aramidan. Planok akasarita ni gobernador. Anya? Nang rugintipan na kami nas ti bantay di ti lugar tayo. Kayat asawin day ta. Nang rugi mo tinyag paggad ti biyag tayo. Mateo. Ammo tayo amin nyag kakalugaran ti may papaniti day ta. Ammo tayo adak kala paggad ti itden kada tayo nga umili ti pan nakadadail ti bantay. Gapo iti panagminas ta. Iso anas kanya adda agtignay kada tayo, Nanang. Nasken a maamuan dagiti masiknan ti arong ngaing tayo. Kunak man no di mo kayat nga asit gan ti kapsat ko. Apay akas ta ti ibagbagam ita, Vanessa. Aramidak dayta, tapno maamuak no anya ti agpayso. Anya? Dayta ti agpayso, Loretta. Iso pa nagkunak kat nasken nga agtong palak iti kayat ni Papa. Amakisin ni nga dak ni manong mo. No siyakla ti masurot. Jak umayon iti pangpanggapam. Angam sika ti masaknan iti dayta. Sika nga rod ti makaamon no anya ti rumbang nga aramidam. Loretta. Isa makaamo ka nga rod, Vanessa. Ngam tandaanam nga daak lang dito'y akanayon ang nakasuportakan ka. Kung naklanoad na ibilin mo kada kami. Iso ngay may kaita dito'y hideout, boss. Awan ti ibilin ko, Dodoy. Kaya't ko lang ako mustaan ti kasasaan nyo ditoy. Kas idimbaga kidimawag ka. Awan ti parikot kada kami. Kontento kami iti kadami dito'y hideout. Tamalaksida kompleto kami iti abasto. At dapay dagiti mang parparagsak kada kami dito. Kinunakmutan, Dodoy. Urayan niya pa iti kayat nyo. Urayan niya ti kiddawan nyo. Kabaelak nga ipay. Banag apakaragsakan mi unay, boss. Nasayat no kasta, Dodoy. Kat no dapay sa bali akasapulan nyo ditoy. Ipakaamuyo laang kanya. Laring, ingkaman plansyahan ti pagbado. Uwan, senyor. Saya ti maplansyahan, jak kayat nga da nakusu apasit na. Nakababain kini gobernador. Oh, apay akas ta tilangam, apa mananangag mo timbalikas ko a gobernador. Awan, senyor. Awan. Sigurado ka? Uwan, senyor. Lipatin niyo kuman tinagbalin a reaksyon ko. Awan day jay, senyor. Ay, saan arumbang ti pangpanggapam, anak ko? Tatang, May baga kanyak ti inam ti planom. Ketjak ipalubos ama iwayat mo dayta akalukwam. ngem tatang, saan akalukwan ti aramidak? Ay, siya kun ti mangibagbagakan ka, anak ko. Kalukwan dayta pang panggapam. Saan amabalin dayta?
posible apakaisag makam dayta. Iso asapay la kumata denggenak. Sapay la kumata saan na natangken ti ulom. Tatang, Siyak titong palem anak ko. Agtalag ka kanyak. Siyak ti amam. Ket saan ko lakit di nga itulok ang maisagmak ka. Oh, apay akasta ti panangkit-kitam kanyak, Loretta? Kas lakit din adanadag sa nabasol ko. Si kamat manong Andrew, managipapan kalaunay. Nakaskas daw lang amin ti kasta panangkit-kitam kanyak. Ada ka din na aramid ko, di mo nagustuhan? Awan, manong. Adalan na pintas nga ipadamag ko kan ka. Anya dayta? Amom ka di nga iti kaunaan na gundaway. Kat nadlaw ko akas lasaan na kan akagura ti gayem ko. Anya? Dayta ti agpayso, manong Andrew. Mas daawak nga rod. Damo adaras anang ko nga insawang na tinagan mo. Asaan anagamuran iti gura, wano uray surun man la kuma. Apay manong, anya tinaramid mo? Awan natin ko. Awan tinaramid ko. Nalapit ana amirisan ni Vanessa, asyak gayam at talaga tirumbang apakisiningidan na. Ket saan ano asino laditan alalaki. Among brad, gusto man ti balakad kun kadagiti dadakkel mo. Manuel, Amo tayo amin na na-impluensya ni gobernador. Sanla dayta. Narungsot pa'y. Nanya ti kayat na, maaramid na. Kaputa isukot nga rod taday ti poder. saan niya omdas dayta? Tapno agbutengak, ket jakon patuloyen ti pan nakisaritak ken kuana. Anya? Kayat mo asawan? Kasaritam lat na? Nga oray no nagpakaasin ken ka ti ama ken inam? Asaan ka kumangag darasudos? Mateo, amang ano niya ti mapasamak kadagiti dadakkel mo. No agbanag ka adakas, gapoy ti kastapang panunutam. Manuel, no saan ngagtignay? Asino nga rod tinamnamaen tayo ngagtignay? Mateo, aramidan mo't datatamindo nga amam ti amin, saan ka di? Kan may sa, adamat dagiti polis. Pulis? Saan agtalag kadakwada? Anya? No talaga nga aramiden dagiti pulis ti responsibilidad, wenno trabaho da. Nakamasayag pa ila kumaday di kapitan. Adda impormasyon dan, iti kinasya sino tinang patay ken kuana. Mateo? Iso ala dingitek nga ibaga, Manuel. Awan ti makalapid kanyak. Nas kanyag tignayak. Jak itulok amadadail ti kabakiran nga inan-an na dan tayo nga agindag ditoy. Anya ti parikot, boss? Ang mga nodan tukit di rumso aparikot iti may sa negosyo mi ka ni Senyor Ismael. Isungag sagana ka, Todoy. Awan ti parikot iti dayta, boss. Kanayo na ka nakasagana. Bilin mula ang ti urayak. Nasayat no kasta? No kayat mo, boss. Da kami pa yun timang bantay kadagiti trabahador ijay. Relax ka lang, Dodoy. Diyak kayat nga damasaw ni Senyor Ismael. Iso asaan ko pa'y apakibiyang antidiskarte na ija pagminasan. Di mo ni gobernador ti akin kukuha iti dayjay, boss? Saan, Dodoy? Dami lang ni gobernador. Da kami ka ni Senyor Ismael ti akin kukuha iti dayjay. Ngem saan arumba nga maamuan ti uray asino day tabanag. Maawata kon, boss. Alang araw din. Inakon, taado pa'y tinaskan nga si Kaswag. Bastag saga nakalaang, Dodoy. Nakasarita ko ni Manong Andrew. Nadlaw ko amaragsakan, idin ako nakkankwana akas lakayat mon akasin ningad. Agyaman na, Loretta. Awan na nyaman na, Vanessa. Ibagak matan, tulungan ka iti panggap mo. Oh, apay ang nagsanay ka iti naunag. Pampanunutak lamin. Husto nga tati ar-aramidak. Ha?
Kalkalabana kon ti amak iti kastoy ngar aramidan. Kayat mula ang amadoktalan ti agpayso, saan ka di? Ngamin, sana kayat nga aklunan ti amam no anya ti agpayso. Day tangarod kat. No kas tangarod, saan arumbang apabasulang ti bagim? Awan ti dakas nga aramidan. Di ka manan makaid na anak ko. Anyat mapaspasamak kun ka aya. Pasensya kan, nanang. Aglalawak ngamin ti mapampanunot ko. May papanmanan iti pagminasan ti pakaburiburam. Saan ko nga ilibak? Ay unay kan aya, Mateo. Imbagami meten kinitatang mo. Asaan arumbang amakibiyang kakadagiti banag adagiti opisyal ti rumbang a mga sikaso. Nanang. Iso amabalin ka de. Saan ko man aday ta ti panunutem? Saan mo apakibyangan day tabanag? Tama nga noan niya pa'y ti mapasamakan ka. Nakasaganan dagiti taok, senyor. Anya ti kayat mo asawan, Andrew. No adarom swa parekot iti pagminasan. May sala nga awag ko iti taok. Nakasagana amang ipatungpal iti anyaman nga ibilin ko. Andrew, nalipatam ka din tinagsaritaan tayo tayo nabiit. Imbagakan ka asa narumbang nga maamuan ti asino man, nga da pa ka inaigan tayo ti pagminasan. Senyor, uray kasano ti panangilimod tayo ti dayta. Patsyek adumteng tumatlaang ti kanito amaamuan dati amin. May mayatan ti nakasagana. Panagkunam ka di, numamuan ni Vanessa dayta, saan nga ta maapektaran ti panagsiningad diyo? Ha? Amang ano nakarkaron to na saan kayo ang makapagsiningad? Senyor, inkarim kanyak asika ti makamu iti dayta abanag. Saan ka di? Ha? Kat panagkunat, saan mo adadaelan ti inkarim kanyak nga ipamuspusam ti amin. Tapno agsininged, ken agtinungpal kami iti anak mo. At dalaang itay dito'y ni Mateo. Ngamyak na siputan no sa dino tinapanan na balasang ko. Nana Marcela. Ay, madanaganak itar aramiden ni Mateo. Anya ti kaya tiyo asawan? Amok nga da sa bali apang panggapan ni Mateo. May papan iti panaglukatan ti pagminasan dito'y lugar may. Kastagayan. Kat madanaganak iti anyaman nga aramiden na. Ang mga noag durso, kat iso ti pakaisagmakan na. Nagamot talang kamanan, sika, Claring. Senyor Ismael. Sayang ti pakpakan kukan ka, bayat ti panagnaed mo dito'y mansyon ko. No kasta nakamot talang ka kanayon. Una yan di kasta pa nagsasauyo kanyak, senyor. Masakitan ka iti imbagak? No masakitan ka, anya pa'y langarod ti aramidam dito'y mansyon ko. Dayto'y titandaanam. Awan ti karbangam dito'y. Ha! Buisit dagiti at tayo ti aglawlaw ko. Agpapada da amin. Karamanan ni Andreo. Madlaw ko nga da sa bali at jar na ita. Di nakmat siguro mapabasol ni nanang. No bilang man tapang panunutik ti mapaspasama kita, Vanessa. Mateo. Talagamot niya min na makapadanag ti pananglukat ti pagminasan di ti lugar may. Malaksid a madadailan ti bantay. Wenno ti kabakiran nga inan-anadan may. Sigurado nga agpaggad kami pa yung yagindag ditoy. Anya ti kayat mo asawan, Mateo? No makali ti unag ti bantay. No masansan ti panagaramat da iti dinamita iti panagminas da. Sigurado nga agragkat ti daga. Anya? Damagag man gayam ken ka, Vanessa. Adda ka di pa kay naigan nyo iti daytoy a mapaspasamak ita. Anya ti isungbat ni Vanessa ken ni Mateo.
Gagayem, di uliwayan adenggen, tituloy tinubela tayo anapauluan. Daluyon!